Eh, kama den ka lalu, eh. Da Wan jo bawannyo. Eh, Da Wan. Tu si Puak mano? Iyo. Eh, Puak, Puak, banti lu, Puak. Puak. Oi. Banti lu. Sama apa tadi, eh? Boleh dia menang. Mau duo leh. Yan. Ha, Mak. Tolong Amak ciek nak, ah. Manga tu, Mak? Den nan sia den main, ah. Deh, tolong Amak sabanta nak, ah. Anta minum kopi abak ka sawah, ha. Cubo ajo main, den ko ado main. Beko pak main baliak, Amak alun batanak nasi gai lah doh, ha. Iyo, Mak, ko den nan sia den main, cek den. Sabanta nyo nak, ah. Kila ibo ade abak di sawah tu, ha. Pandai angek, ah. Ampek di Mak ko lah, ah. Yo, beko ulang baliak. Nyo alun minum kopi gai lah doh. Amak manga? Amak ka batanak. Eh, ka sawah jauah ari angek ko, Mak. Sabanta tu nyo, beko main rumah. Itu ado nan tan santa tu, ah. Capek, di. Di ma sawah ko, Mak? Tu mah di Lie Mambaruang tu sawah. Di Lie Mambaruang. Pai lu, Mak. Di, capek, di. Di. Eh, Mak, ko ado-ado den suruah maanta nasi abak ka sawah. Di angek lo, ado ka lalah jo kawan agak ni, ha. Udah dianta, antah lo lah, ha. Eh, lah taba bana umpuik ah. Alah bara lamo ndak bambah ko. Eh, ko sudah dek awak. Eh, ko ana bambah ko? Ah, salah tu, baliakan mo. Ah, iyo model tu. Kalau model tu, ndak amuah umpuik tabawok tu doh. Eh, lah jadi bana samak ko. Ko proyek bayo, urang masyarakat. Kalau iyo masin ndak amuah ado anu ko. Bilo ko sudah ko? Baleh, penting pitih lah tarimo mah. Ayo, yo. Nyo awak kalau harian ko mah. Ndak paralu na capek-capek na sudah yo. Ayo, yang penting, karajo jalan dah. Yo, karajo jalan. Wah, lah barasiah sampai ka anu tu jalan ko. Iko rencana an ka batanam agak ni ko. Tahu dah. Tahu dah. Cek, suruah barasiah lah lu, cek. Oh, boleh tu. Kayak anu namo anu ya, dak? Jaguang, nak. Jaguang, ya? Iya. Yo lahan, ya, mode ko kalau ndak di pagunuan sayang lo, nyo nak. Iya. Di sia ko, eh? Anggota urang yang jalan gati ko. Nge ko, eh? Sia, eh? Onde Da Wan kiro, eh, mah. Yo kawan lah, mangai gati ko, eh? Tunggu yang jalan. Eh, kama den ka lalu, eh. Da Wan jo bawannyo. Eh, Da Wan. Tu si Puak mano? Iyo. Eh, Puak, Puak, banti lu, Puak. Puak. Oi. Banti lu. Manga tu? Banti sakalua. Eh, ari lah patang dah, aku mah lah tinggi, ya, antah nasi bawa gana. Yo, mota e wak siko dulu, ah. Banti lah santa lo. Manga lah udah ko sabuah banti ko. Apo nan dibawa dek Puak tu, Wan? Ke duo siko lah. Manga tu? Eh, lalu gue dah tangah hari, ya. Santai. Kue bolo apa kau nak entah nasi, ya? Siko lah dulu, istirahat lah. Iyo. Pas ada mambah mah. Tu. Duduak siko lo. Latihan lah. Ah, dia duduak dalam miang ko mah dah. Miang, miang. Duduak siko lo. Manga tu? Duduak siko lo. Ana Puak abo tu? Ko ana si Abah jo minum kopi, ya. Oh. Ba tu? Apo tambah gagah se? Iyo. Di gagah di ma ko dah, piti dah, dulu ko dah kena bagi udah. Kok satang nak manga piti? Ado korek, tu, kawan? Ah, ado bana. Mokok-mokok manga ko dah, nak mokok tu dah. Ndak, udah mokok. Yo, mokok lo dah. Maka pai kan dah. Eh, tunggu dulu, manga dah cak tasasak wan dah. Tu manga ajo lah dah. Dulu, apo yang nak bawa tu? Ko apo nyo nasi abak jo kopi tiap patang, anu, tangah hari, ya? Buliah dicaliak lah. Anak ka udah caliak nasi, anak ka udah caliak kati. Iyo mah, kok ado yang nan ado tingga siko maksudnyo. Eh? Kok ado yang nan tingga siko. Kecil amak, kan? Untuak abak, ado nyo dah. Siko lah, Puak. Lah bisuak pai mandi ya, Puak? Mandi? Iyo. Kama tu dah? Mandi ya, Puak. Bisuak awak kan libur mah. Iyo. Pai mandi ya, Puak. Pai mandi, mandi lah, Puak. Batang aia. Ah, ado gagah batang aia. Hah? Di sinan tu, ha. Di ma? Ni dah lalu buek dah. Dalam bana ko, ha. Kok kadang ka beko mapuang awaknyo dah dalam eh dah. Ayo dah dalam tu lubuak eh. Boleh dalam dah. Eh, lamak eh kopi, eh rokok lah. Ah, kalau marokok ado lawanan eh, kopi. Eh, kopi ado bana ko mah dah. Ado, ado kopi, Puak. Lain dah. Itu bana kawan itu. Dibali kopi, ngopi lah isok rokok kan. Nah, pasti ado rokok dah. Rokok dah. Eh, marokok lah sotang ya. Ah, diam lah, udah lah marokok. Wah, kopi nan angek bana ya. Yo, angek. Aia sudah babuih ka camak awak tadi, Bu, dah. Yo, sadang mangalagak tadi ko, buih eh. Elok lah tu, bibia udah beko. Iyo, iyo, iyo. Apo bawa leh? Ah, di sian amak ko leh. Kalau maminum kopi ko, ne tu ado kalang ne, nak. Iyo. Goreng ado lo dah, apa kalang ne? Ah, ado lo goreng. Ai. Ah, rancak bana tu mah. Kalah. Ado goreng. Ado goreng mah. Ah, gadang-gadang gorengnyo. Yo, gadang-gadang, amak santiang sangaik buek di dah tu dah. Oh, mau babuek ko bali? Babuek. Babuek. Iyo, amak babuek. Oh. Ni tu sorang rame dah. Ai. Wah, bawan bulek tu ya. Buliah. Bulek takah awak lo dah. Buliah dicubo ko? Buliah cubo lo. Tingga siko lai, Pak. Ah, yo lamak bawan yo. Ni lamak dah. Lamak bana ko ah. Cubo lah, Puak. Yo, cubo lo lah, awak ciek lo ah. Ko yo lamak sudah. Iyo. Bisuak jadi apo mandi kan? Yo lamak dah. Jadi, Pak, ndak jadi pai mandi. Babeda suai ya. Lamak ya. Kalau lah. Ya. Lai pandai Puak bana. Bana pandai tu dah. Babaco namo tu dah. Eh, lubuak dalam. Bado dalam lubuak dah. Ko maloncek Puak ko kan, kalau ndak pandai banang tu tacaguik dalam. Udah ado nolong apo kau mah? Ah, udah, kurang pandai tu. Eh, alah. Dah bau lo banang, ndak pandai dah banang tu. Ya, ah, kalau udah caliak jo dah di ateh ko. Nah, kalau caliak dah. Ayo lamak bawan ya. Mak. Tambah, tambah. Santiang amak, Puak ambiak nak. Boleh santiang mak kata mana, boleh lamak. Indak ya. Anak gagah lah. Iyo. Amak pandai ya, mano kan. Ah, dicampua ko. Amak kalah dah. Lamak kan. Koyo le gagah udah kecian. Kak, biarlah. Cuek ya nah. Iyo nah. Le donda. Jauah pai mandi dah. Dah kaki lah. Eh, lumayan. Undai bawa-bawa lah bisuak ketua. Sudah. Sudah mambah dah. Eh, alun lah ya. Ko bagadang ko dah. Banyak goyang ko. Iyo. Iyo ko ah, ado anu ah, Ian banti ah. Iyo gadang ah, Jo ah. Iyo Jo, kalah. Ibo di udah ko bagarak ah. Nyo sambia ngopi, pangalangan ado, lelo bawa goreng. Iyo, Pok, iyo, Pok. Iyo Jo, makanlah Jo. Jo baso-baso Jo. Bialah udah makan, Pok, nyo kajo, Pok. Nak nyo banyak ah, dia bawa ya. Awak mancaliak apo ndak? Kama jo sasaknyo. Ko manggaunggih, Pok, ah. Oh, lah tabik lo Pak Haji jo di ateh tu. Tabik lampia lah masak ah. Singgah lo, makanlah goreng banyak jo bawa. Iyo, tu urang bagarak lah. Awak sasak kateh ah. Kateh jo. Iyo, kateh je lah. Kalau untuak urang ndak abih tu, untuak urang bagarak banyak ah. Cubolah lu. Iyo, ndak ado raso dah. Ndak banti dulu dah. Bialah dah. Awak suo dah. Ah, kuak iyolah. Awak dulu kateh lu ah. Iyo, Jo. Eh, Jo. Ah, lelok, Jo. Yo, ah. Yo. Ba lewan, wak lanjuik karajo awak tadi, wak dia. Oh, iyo, lanjuik lah nyo. Yo, lanjuik lah karajo dah, awak pulang lu lah dah. Ah, iyo, Puak, makasih banyak, Puak, ah. Makasih banyak, Puak. Iyo dah, sasamo. Kan jadi mandi banang isuak kan? Ah, jadilah. Bisuak, ah, tunggu udah tangah jalan bisuak deh. Jadi. Deh, awak pulang lu dah. Yo, jadi. Ko labiah ya. Eh, ko labiah ya. Betul, betul. Anu, promosnya. Eh, terima kasih banyak ah. Yo, sasamo. Ko paruik lah kanyang. Pulang udah. Yo, lelok di jalan. Yo. Ba, ado lanjuik yang karajo tadi, wak liak. Jadi. Ko ladiang untuak e ko ah, yo lumayan lah ya. Ya. Nah, mambah baliak ah. Ko banyak nan ka dikarajoan kini ko ah. Tangah hari lo hari ya. Ndak tibo jo bini den maanta nasi deh. Jo anak-anak den kan ndak tibo lo. Biaso ya. Ah, kama Jo? Latiah lah untuak dah. Yo Jo, aku bagarak ah. Oh, iyo. Tangah hari ya. Aia ndak ado doh, bini alun nyo tibo maanta aia lah, pado kopi ka lah tangah hari, hari ya. Wah, di tanam dah. Laweh ko. Ko, banyak kan nan lado ka, ko ndak palak sampelo jadi agak nah. Nan sapetak ko ah. Cia, ayo ancak tanah ya, bungo caciang bana bantuak itam lo lah ya. Iyo ancak untuak yang pado. Jo kama Jo ko? Tu mancaliak padi yo. Mangado padi ya, gak bana ko mangado padi ko, ndak salah eh ko doh. Yo urang kapo. Kama induaknyo ko? Induak rumah, lalok rumah tadi. Oh. Bawa anak ka sawah eh? Yo. Rumah lai manuruik eh. Itulah. Dari lah tangah hari, bini alun jo tibo maanta kopi, ka sia ka sawah manuruik tadi maanta nasi. Ndak jo tibo lah. Tadi apuak nampak dah banti dah kek mambah. Dari ma nampak di Jo apuak? Tu ambo apo tadi? Ambo anak wa nampak di Jo. Ambo unjuik tadi nampak dak? Ah, kama dah nampak? Makan goreng samo-samo nampak tadi. Di ma makan goreng ko? Urang mambah tadi ni. Baa urang mambah nan di antaan goreng abaknyo mah mangkue ka sawah ko nan malateh samak ko nan di antaan ni, ko urang di antaan ni kati. Tu awak lalu tadi, lalu manggawa padi. Ha. Nampak lah inyo situ. Makan-makan goreng ya tapi jalan? Yo. Minum kopi ke? Minum kopi, makan goreng. Indak itu disuruah mak tu, mantang ka den nah. Tibo di sawah deh. Bako urang nan di antaan ni kati teh. Untuak mantan uda. Iyo kati untuak tu mah, bako untuak urang tu diagiah ni mambah samak ndak abaknyo nan di antaan ni deh. Situ singgah nampak tadi. Ko awak lah, wah, kuang lah kariang kaya mamangkue. Paluah mantibeh ko. Kenapa le? Tu kama dah nampak di Jo le. Awak tadi lewat di situ yo dah. Lewat deh Jo nyo. Iyo. Sato lo Jo makan tadi ndak? Lai baso lewat, tapi awak lah kanyang makan di rumah tadi, ndak ado makan. Tatak ati den iyo itu tu mah nan di antaan anak den tu suruah mak eh. Kawannyo nan diagiah eh, urang bagarak ndak abak eh, di antaan ni ka sawah eh. Itu lah dah awak baliak tu ah. Kuai lah, lah bagarik ah. Kok ndak awak pulang lo lah Jo, ndak tibo jo bini awak dah Jo ah. Aku lah kalek aso ya. Yo dah anak lah lasak lah, lah tibo lo di ujuang lah. Iyo Jo, pulang lah Jo lah, beko pantak gai dia ni, anak paja getek, bawa ka sawah namonyo. Itulah. Yo, pulang lah Jo lah. Ni lah caliak lah. Yo, kok awak gabo-gabo, kok ndak pulang lo lah, ndak tibo jo bini awak siko doh. Lah dah, awak baliak lu. Yo. Ha. Yo Jo. Lah ko mah, ndak jo tibo bini den pulang lah, palatiah pun litak lo so ya. Yo nado cialah di bini ko doh. Bado duo di anak tu tunggik ka sawah ndak tanta nasi jo aia. Songko ko den ka sawah ha. Lah hedeng ge jalan den nak. Eh, lah banyak bana samak di laman ko, ha, lek lah. Kalau ndak diparaluan ko, ndak tu cek lah ko doh. Ulalah. Baa ko capek nah udo pulang ko. Capek-capek baa jo dunia udo pulang ko. Tangah hari. Aja tangah hari, lai tantu tangah hari, baa dah bantan udo kan nasi ka sawah. Ah, lah basuah tadi anak mantan mah. Tu dah ado tibo deh, ko ndak manga udo pulang namo e ko. Lah bakopi, lah bagoreang tadi. Lah hedeng jalan udo ko pulang di sawah, ndak takana dunia mantan nasi jo ni kopi ke ka sawah doh. Aku ang lah kariang. Hari paneh badangkang. Kama anak tu ko lah mantan kopi jo goreang tadi? Tu yo ko tibo di udo manga udo pulang namo e ko hari tangah hari baru mah. Kama lo tasangkuik e nak tu ko lah yo, bas kecekan ka inyo tadi, suah mantan kopi jo goreang ka bak sawah tu urang. Ndak ado anak tu tibo di uniang ka sawah doh. Di ma lo tasangkuik e? Kama lah anak wak tu kati? Ko tangah hari baru lah pulang jo ha. Tu pawi litak bana ka pulang kati. Aku ang kalek sapaneh ko hari namo e ha. Kopi ndak ado rumah lai doh, ko nasi lai ado. Tu apo ka udo namo e ko doh lai? Papadian e udo mampuih pado ko ko. Yo, aia putiah tu lah dilatakan dulu tu nyo. Oh, ndak ado sialah e uniang ko doh. Ko pawi udo lah litak dah cuntuh doh ka temah lanca lua. Udo aku ang lah kariang gaya. Jadi makan lalu, temah. Alah basiangan nasi udo ka di temah tu ah. Alah, aia nasi kan? Ado, aia ado. Temah udo lua. Kalau kopi, yo babuih aia angek dulunyo. Diam lah, aia putiah lah. Aia ado tu mah. Alah, sepatu. Kaki gadang bana, sipatu nginiang. Tu baa lai, kuniang jaleh kaki laki gadang, babalian sipatu ngenek. Ndak takana maukua, anu, dek patang. Kama lah si Rian tadi disuruah maanta minum kopi tu abak eh. Lah mangurutu-ngurutu abak eh pulang manyunu nasi ka sungkuik tu ha. Kama lah eh gak ti. Beko mabo-abo lo abak eh pulang beko tu. Kanai hariak lo ciek. Pulang lah den cak ciek lu ah. Kok jadi jo udah tu mandi bisuak den pai lo lah. Mak! Unjuik ko, Mak. Kama nak sayang, mangko ndak jadi bantan abak minum kopi doh. Hah, pulang abak, Mak? Tu nyo pulang mabo-abo makan rumah tu. Oh, iyo, Mak. Aden tadi lai ka mantan nasi untuak abak tadi. Daun bagarak tapi jalan sinan tadi ya. Dimbeknyo daripado andie den. Tu lah kopi lah abih tu, Mak. Iyo kana didangan kecek Wan tu. Ndak tahu wak sia inyo salamo ko mah. Tu baa lai, Mak, aden tu bumbuak tadi bawa dia kan pai lala bisuak kecek eh. Apo ang bawa ko, apo ang bawa ko, makan lah siko ko, kecek. Jan naiak lai, beko bangih abak, beko ayan beko. Yo, kecek udah Wan tu kan lamak masak amak, cek, goreng amak lamak, cek. Jalan amak mambuek tu ari, amak tu lamaknyo nak. Tu dah lamo abak kini, Mak? Yo, nyo makan tu am. Beko kanai bangih lah ko, pailah, Mak, ayan lah malala kilek lah. Yo, lala lu, Mak. Adih. Sini ya. Oi. Ah, di ma sajadah? Nan ka sumbayang luhua ya. Di kurisi tu, ha. Kurisi. Unjuik tan di ma ko, tan di ma Cuniang? Ko si Rian tadi pulang mah. Unjuik nan dibok tadi. Pulang nyo. Yo. Ha, batua Cuniang tu ah. Kama dianta nyo punyo kopi namo nyo ka udo dianta nyo ka sawah doh. Indak, takana mu mananyoan tadi doh, kama dianta nyo. Ko nyo lah pulang, basuah lo kalua baliak ah, pulsa lampu abih. Amuah anak bamanjo-manjoan. Ndak ado bamanjoan gai anak tu doh, tu malah basuah dek tadi mantan minum kopi untuak ka abak ka sawah mah. Tu iyo ko Cuniang suah nah mantan minum kopi nah doh tibo di udo di sawah tadi doh. Tu mah tu udo pulang ko ah. Ko ndak nampak dek abak di sawah tadi ndak? Mungkin ndak nampak abak eh di sawah kati sakadang ko ah. Kama kati tadi dibaok ndak lo ado doh. Tu minum kopi lah abih namo teh. Abih, kopi lah abih, goreng lah abih. Awak tibo rumah minum aia putiah nyo, urang makan lamak tu ah. Ah, lah salasai karajo awak tadi namo tu yo. Iyo. Tingga manarimo gaji tu jo lai nak. Iyolah. Santa dah satangah hari lah salasai yo. Ah, iyo. Yup. Yo. Mak. Yo, tadi ma tadi ko? Tangah sinan tu mambah. Mambah tadi. Oh, yo, si Rian banti tadi, Mak. Tampek mambah tadi. Yo, kecek mak mambuek goreang. Yo, lamak goreang, Mak. Oh, jadi ajo-ajo nan baduo ko nan mabiang goreang si Rian tadi ko. Sahinggo ndak tibo di sawah tampek abak e doh. Iyo, tadi awak sadang mambah tu nyo lalu tadi kan. Tu, suruah banti dulu. Ah, tu tanyo. Ajo Wanda manyabuik lo tadi nyo sadang mangaro padi tadi tu, ah. Iko nan malalui anak den kiro. Sudah ado nan minum kopi tangah hari tu, ha. Ndaknyo taragak baranang, cek. Bisuak. Taragak baranang bapandie baa anak den namo eh. Jaleh ko, punyo kopi suruah bini den lah manta ka sawah untuak den, baa ko kalian mabihan. Inyo banti lo tadi kan, suruah banti tu, nampak nan dibaok eh, tu dikalua ne kan. Atau mintak eh, basuahan, kiro iyo lamak kiro eh. Kecek amak eh, buek lamak, cek ang. Jadi iyo buatan bini den lamak. Waang nan manyungkahan tangah jalan. Alah, sudah lah, sudah. Padialah, goreang lah abih ajo, lain ka dipatakan. Amuah abih, cek, urang tu nan mahabih, nyo nan manyungkah, maluik itu, cek. Sanang ati dikecek urang goreng lamak. Iyolah, nak, perbuatan awak. Udah, udah makan ko, dah, kok lamak nak goreng tu. Basalah jo anak tadi, ko malah dantan dek anak ajo lah. Iyo, amuah anak tu bapamanang eh taruih. Jaleh anak ndi sudah pahandie lo urang tu, ah. Iyo, anak tu nyo dek kawannyo banyak tu mah, basobok sinan dek tadi. Alah tu, ah, udah ka sumbayang ka lah ya. Di ma sajadah tadi tak eh? Tu mah di lakang kursi tu. Cuniang. Oi. Manga ajo di lua tu lah ya. Apo ajo duduak ko lai ko ye? Kama arah kiblat ko ah? Tantu di den dolah dia lamak arah anu goreng tadi, ado tantu arah kiblat ko dolah ya. Eh, baa lo kini ko arah ka sumbayang ndak tantu baa. Iyo tu lah gara-gara goreng Cuniang kecek urang lamak, kecek urang tadi. Tapi ado masoan doh. Alah tuo dek iduik amuah lo lupo. Yo kama arah ko ah? Biaso e, nyo lah batuka gai lah doh. Arah ilia ko so ko. Jadi. Leh.